Дамажековтың адына национальный библиотека 1900 шебірге пешілді жүстілген бүл ана байрамның 910 шылы. Бұл тұғылақтаныға орты библиотекалардағы наука істезіглеріна теориясы базы практика зітіп, регионер арызындағы конференция азылды. Аны Россиядағы наукалар академизінің Сибирдегі бүліні наука библиотекізі, Алтайдағы искусство академизі, базы республикадағы үн библиотека іртішелер. Мында аралызырға Россияның 9 регионының, осында Москвадан, Новосибирстан, Томсктан, базы Тыва республикадан шитон азра учоны келген. Олар бүгінгі күнің сұрғыларына келгенер, базы хайзы шетпестеріне танықтанар. Издательство олардың ары көп істезігілер жоғыл пістің. Мында хайтық книгылыр сұхынар, базы хайтық сұрғы болған. Ең шақсы пістің кізілерді репрессия тұзынды немі шоқит салғынар, харип кеш шапқыныр, ол кізілердің арын тұтпысқа керек. Базы сұрғы тұрғысыл жемінді национальный республикаларды историялы сарқының күршепс істезігілерді. Мұндық шылық опытның өлізер, палғылыстарына түйдер, наука туғызынды наш олар тілер ондай перші. Республикадағы библиотека өдөк тұсынан бір тенге халерға қарасшы. Базы пыстан бар, біз тоқ чапс, басқа библиотекалардың, ұлық библиотекалардың бірде қалғысқы сақ чапс, өдөк на технологиялар біз асваивать кіл чапс, арын сақ чапстың біз республика Хакасияның өн библиотека зашылы, жақсы уровенде тұршапс. Библиотека ол елбік пай піліс шындызы. Мұнды болғаны кізі позна керек книга, ескірі кітап, сағыз көгізін алғыдар ондайлық. Анан прайзы тұзылын зынтып қарасшалар, интернет тұзында да прай библиотекалар.